Waru miriona tāra kua tukuna atu ki Te Taura Whiri i te Reo Māori kia rangahaua te ora, te mate rānei o te reo i tēnei wā. Ko te tikanga o taua rangahau, arā, o te puna whakarauora, kia mātua mōhio e ahu ana te reo ki hea i roto i te ngahuru tau e tū mai nei, kia taea ai e Te Taura Whiri te whakapau tika i te pūtea whakatairanga i te reo. Kai te ora, kai te mate rānei te reo Māori. He take tēnei kāre anō kia rangahautia mō nā tau 40 kua hipa. Katoa ngā rangahau whānui o te ao e kī ana ka ngaro te reo i roto i te kotahi whakatupuranga, ko te whakarauoratanga mai o te reo e kore oti i roto i te toru whakatupuranga. Ko te nuina o nā pūtea mō nā take reo Māori e whakapaungia ana ki te wāhanga o te Tāhuhu o te Mātauranga. Ina hiahia tēnei whenua ki te whakarauora mārika i te reo Māori, he rerekē tēnā momo huarahi. Ka tīmata tēnā huarahi i roto i ngā kāinga. Nō reira, he waru miriona tāra kai nā ringaringa a Te Taura Whiri hei whakamahi rangahau, ahakoa te whakahē a ētahi ki te whakamahi i te reo Māori. Heoi, ko te āwangawanga nui a Te Taura Whiri i tēnei wā, Me aro te nuinga o nā moni ki hea? Me whai atu i te hunga e aro mai ana ki te reo, ā, me hora rānei ki te motu whānui ngā moni me ngā mahi whakatairanga i te, i te reo Māori. Nā, ko te mea i whakataungia me aro ki ngā whānau i te tuatahi. Ko tētahi hoki o nā wāhanga o te rangahau a Te Taura Whiri i te Reo Māori, ko te wāriu o te reo ki te ao ōhanga ki Aotearoa i tēnei wā. Whakapae ana mātou kua piki kē te wāriu o te reo Māori ki tēnei whenua. Tērā pea he huarahi anō tērā Ka tahuri mai te ao whānui i roto o Aotearoa nei ki tō tātou reo. I te mutunga iho, mā tēnei rangahau e whakaatu i te pai, te kino rānei o nā kaupapa reo Māori kua puawai mai i roto i nā tau 40 kua pahure. Peata Melbourne, Te Karere.